Kave karvo ajoine Rongtheng Fest Lunkan ajo arni kelar. Karbi Anglong angkang arve kavecheng ajok Diphu rongsopi akulat monit kave sampridang. Diphu rongsopi pen malongso kedam atovar kaheno thektik ajok kacheleng aphan katora. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Rongtheng Mini Fest, Phre 21 arni Lunkan amalin pen kepajutji arni lo. Bonta arve kejang adak kave ajok Lunkan amalin ajaimek abangke arni kapreksi pado thurong pupusi tirikam pen pachetak. Diphu Rongtheng Klimsomar Club along Phre 19 arni pen kapangcheng Rongtheng Mini Fest ajaimek Phre niphai 21 arni Lunkan amalin pen kepajutji arni lo. Bonta arve kejang adak kave ajok Lunkan amalin ajaimek arni kapreksi pado thupo pusi tirikam amei pen lamthe cheparai. Rongtheng Klimsomar Club pen kapado non aphong Rongtheng Mini Fest along ta Klimsomar angbong asonson kachepate ajaimek pado. Non malom arve kejang kachimit me ajok Diphu rongsopi ahithi pen chenglok Karbi Anglong angkang kedo kedam katora dokok asonsi theklong. Bhomta arni pen Karbi Anglong along ta arve kavecheng ajok hithi kulat lapen sorkari asai hem heihui adim monit kedam kevang tora nanglo. Arve kejang keham herek ajok Diphu rongsopi ahithi along ta monit sampridang asonsi theklong. Bhomkuru adap anta arve kejang sera ajok Diphu Lorulangso Bhomkuru ahithi along ta kejor kenam arat prinpre ason. Arve adak ahut lang pen hithi kedunji abangphu bangphi atum hem pen hithi an pale rinti. Diphu rongsopi pen malongso arong kedam atovar kaheno ajok monit lapen gari motor kacheleng akesung dotanglo pusi rong asor KAT News apherangke aphan than pachini. Diphu rongsopi pen malongso kacheleng atovar kaheno ajok rong asor, school kedun atum lapen chokomar arat katora dotanglo pusi rong asarthe ningje. Tovar athai pen athai kevak ajok auto rickshaw, car heihui kevek lapen motor kachepek aphan anta tora nanglo puta rong amekar chemin rinti. Malongso arong asor aphan election ahut rat chari asong atum tovar kejun alang current nangpiji pu ningje. Bonta election haidet aphi lote election ahut kaningje alam chaktene etiti pusonta malongso arong asarthe ningje. Laso tovar aputhak ke neli mathabomlo, neli masi kaike mat laso tovar helatbom he. Neli methang ta gari do ke laso gari kedam kevang ta gari kosopik tovar hedi kaheno ajoine gari mata kai mat up down bom hedi mat kasiksak dopik gari ta lasting te, gari chot kelilo monit atum ta kedam kevang kasiksak ado, ako jo dak ta accident ta batai batai dolo lahai tovar kaheno ajoine. Anke sorsa nangkoklo CM EM atum aphan thai di. Election aphrang aphrang kevangpo rong meeting batai batai nangdopo. Dak ke lam dokjin ningje kangpo. To netum jongsi non asorkar sulilo lo pulote hedi. Anke ali tame. Kali ahok lo, ahok lo. Ahok netum nangklempiji. Kejun alang tame nangklempiji, vanji. La current tame matha nangne, netum nangklempiji pu ningje kangpo, aphi alangtum hedi election haidet pen amethang methang anghoi chingnireplo pulote, lahai tovar alam, lang alam, current alam ta tini dak titi. Nonpu nelitum rong 10 rong 12 arat atum kesung dak. Nonpu ta judun-e pleng un-elo. Dokmoka Police Station angkang, Phre niphai 22 arni, arni tili 4:16 apor, Den Arong NH 36 atovarpi along ihum abike kevek abangphu aphan Maruti Wagon R kepatongdunphit ajok ahir ingtangrak pen areng ahu keso. Bike kevek abangphu amen Simon Horo, arta 36 pusi pangtheklo. Lapen Maruti Wagon R kevek abangphu amen Pulam Sharma pusi pachinipon. Bike anumber AS 01 AD 9354 lapen Maruti Wagon R anumber AS 01 AH 8547 pusi pangthekponlo. Bike kevek abangphu ahir ingtangrak pen areng ahu solo. Non amat Dokmoka se kachelang ahem along se kelangji aphan pontanglo pusi birta long. Birta abang ke lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ipkom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.